Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Punamakpu Taramna Ukjari Ngasi amuk mayamgi ngahak pothanaba Ariba wari masa anikak kudol tamjari Ahanbagi wari masa sigi mamingna Uchek Amsung Samu hariba wari masa sini masihana taminarasi Matam amada Uchek masa amana asauba umang amagi manungda apikpa amasung anemba upambi amagi usada mahum saduna marum koklammi numit kharanigi matungda marum sing pokhaiduna masa olaklammi mado ubada Uchek mamana hainingai leitana haraurami amasung nungaijarami nongmadi asauba Samu lamsa ama laktuna Uchek masagi mahum sariba upal aduda asauba masa aduna nga thengduna sanarami upal masado maru mara phuktokkadobagum fere fere haiduna khangkhre pikliba Uchek masa mayam ado kikhibana pandamningai leitre amasung sek sek khongaduna khanglami Uchek mamana magi masa sing pumnamak laipakta taduna siragani haina khalami amasung mahakna paitharakladuna Samuda haijarai umang asigi manungda khwaidigi chauraba fajaraba Samu aina haijari nahakna nga thengliba upal macha aduda aigi ihum apisak ama sajari isa apisak mayamsu manungda lairi makhoi sing pumnamak laipakta yaikhaiduna siba tare chanbiduna umang asida hauriba atopa u mayam asida ngabiu thengbiu nahakki pungning penanaba Samu lamsado yamna thoirami amasung napal tawrami piklaba Uchek macha amana mangonda adugumba wa nganglakpada mahak yamna launa nokladuna karemna rai amasung sauthokna hairai hai Uchek macha nangna ngangjaba saribadu karino hai tumit kumba nangna aibu adu tau ada tau ganu haina thaudaba karina tiklai aina nganingbada ngagani thengningbada thengani taningde chathou Thangnaba numit amadasu Samu lamsana laktuna hairu upalado hanadagi hena usittabaga loinana nga thu thengthurami Uchek masa singado kiman khraduna khongduna khanglami mado ubada Uchek mamana paitharakladuna Samuda hairai nahakna adum tawraga aikhoigi awaba oi haiba khangna khangsinadre fare haibiribasini haukrabadi haukre karigumba amuk hanna matungda tawraklabadi madugi matik chaba laman khumgani maduna nangi yamna awaba oigani khangjau hai mado tabada Samu lamsado isi sina nokladuna hairai kayada nungsi khrabano juran gumba nangna su aibu dapka tawbu sari nang khangdra chawrba nungsa phawba iyana fawring lengduna hatpa ngamba aini Nangi nahum sariwa upalasida matungdasu nga thu thengthukigani nangumana aingonda kari tawjargani humni suba numit adudasu hanagi matawgumna Samu lamsado laktuna asauba masa aduna upal masa aduda taklammi Uchek mama saubagi ngamkhai laikhidre sirabasu changlabasu mahakna ngamba thabak khara tawrage khalladuna hairai Samu lamsa Haujikti nangbu amuk hanna ngakpibagi aigi thamoi laitre nangna phattaba thabak tawbagi matik chaba awaba phanglo masi hairaduna mahakna pokngaidagi tamjaraklaba paibagi haisingba amasung thuna yangna paiba punamak sijinaraduna khulai thuna Uchek mama aduna Samu lamsagi asauba manakong manungda paisin khirami manakong manung aduda kham thengna paisin khiduna mahaki mapangal punamak puthoktuna masa machin khujinna phuba chikpa amasung khotpa haurakle piklaba Uchekna tawrakliba thabak ado kallaba amasung chawraba Samu lamsana mikup ama fawba khangba ngambagi pangal leiramde mapok ngaidagi aduk awaba thengnarakkhidri piklaba Uchekna pirakleba chaina kholado khangba ngamlaktraduna koisen chenduna law khongduna khangba haurakle makok haiduna manatona ising nungsit kamsinduna amadi ujawda makok ado kaya thengjinduna aduga atop upai kaya sinaduna Uchek paithokhinanaba honarami adubu
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯨꯝꯅ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯕ ꯊꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯏꯊꯅ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ"꯫ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯝꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ"꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯒ꯭ꯔꯤꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯍꯔꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯍꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯔꯣꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯉꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯛ, ꯉꯛ, ꯂꯦꯡꯕꯥꯜ, ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ, ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯤꯀꯥꯞ ꯇꯦꯟꯀꯥꯞ, ꯊꯥꯡ ꯇꯥ, ꯅꯝꯅ ꯌꯩꯅꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯣꯟ, ꯏꯁꯩ, ꯑꯪꯀ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯕꯤꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ, ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯤꯅ ꯂꯨꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯤꯔꯣꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯒꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯤꯔꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯔꯨꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯜ ꯑꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯤꯔꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯤꯔꯣꯟꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯔꯥꯒ ꯔꯥꯒꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯒ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯗ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯅꯥꯄꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯤꯔꯣꯟꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯆꯤꯔꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯁꯖꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯂꯝꯁꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯍꯨꯛꯂꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ! ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯁꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ"꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯁꯑꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯔꯣꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯁꯀ꯭ꯂꯦꯄꯤꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯊꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯩ ꯈꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯝꯃꯗꯅ ꯂꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯔꯣꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ
ꯊꯣꯠꯅ ꯃꯌꯦꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ngasi aina umangda satpa matamda lillase unaसिंसिगी मनाक्ता चंगलगा महाकी अहल ओइरबा मसा अदो थादोक्लगा नहा ओलमी अइसु महाक्ना तौरिबा पुम्नमक पुंगनिंग चंगना येंगदुना लैरमी अदुदगी उनासिंग अदो हेक्लगा खुंगंग अमदा चटपदा असीबा मी अमा थेंगनरमी अइना उनासिंग असिगी मही सुमदुना चाइरुबदा असीबा मीदो हिंगले अदुगी मतुंगदा असुम लाकपदा अनाबा हमेंग अमा थेंगनरमी हमेंग अदुदा उना से पिजरुबदगी मसादो पुंफा फारमी सिरोना महाकु हाइनिंगाई लैतना थागलदुना हाइरई अंगकपनी नहाकना ngasi तौरुरिबा थबकसिंग अदो एस्क्लिपिसपो मनाक्ता सिंगसिलदुना हाइरमी अइगी नुंगसिरबा नुपा मसा नंगना तौरुबा थबकना ख्वाइदगी अफबनी महाकना जीवबु असीबदगी कल्ले अमसुंग अनाबबु फाहल्ले अदुगा मखोइना तौरुरिबा थबक्ति जीवबु हिंसा तौबनी जीवबु हाटपनी अदुना जीवबु हाटपबुदी जीवबु कनबना ख्वाइदगी अथोइबा दरमनी हाइना एस्क्लिपिसपु हन्ना हन्ना थागलमी।